A dyma ni nawr te, chafbwynt y gystadleuaeth Tynnu Rhaff yng Nghylch y Gwartheg wrth i ni gyrraedd y rowndiau terfynol. Mae'n bleser gen i weud bod Ffion Rhys yn cadw cwmni fi. Arbenn i graig yn y maes yma. Pwy sy'n dan i yn y ffeinal, y ffeinal y merched? Tregastell o Brycheiniog a wedyn ni, Hermon wedyn ni o Sir Benfro. A mae'n union yr un ffeinal ar blwyddyn diwetha. Ar blwyddyn diwetha Tregastell nath cipio'r wobr gyntaf Hermon ac yn ail. Sy'n gawn ni weld nawr beth y bydd y llenni. Mae hon yn mynd i fod yn ffeinal a hanner, boys. Mae dan ni'r mawrion yn fan hyn nawr te. Maen nhw wedi arfer bod yma, maen nhw wedi arfer ar pwysau o dynnu mewn ffeinal o'r fath. A drych am yno bobl sy'n ma'n gwylio ffion. Mae'r cefnogwyr mewn chi. Mae'r ddoi dîmo yna gymaint. Maen nhw'n enwe dîmo sy'n boblogaidd iawn yn tynnu'r gelyn. Mae'r trad mewn yn y ddeiar yn barod. Bydd na nerfe ar y pwynt yma? O, bydd. Bydd y coesau'n siglo. Pwy sy'n mynd i ennill y drop cyntaf yma? Cawn weld. Hermon ath i fyna. A maen nhw'n... Hermon sy'n ar momentum. Maen nhw wedi stopio nhw. A mae Tre Castell, clod, wedi dal y tîr. Wedi dal ei tîr. Ond mae Hermon wedi... Mae Hermon yn cyffyrddus iawn yn mynd ôl fyna nawr. Hermon di newid gear fyna. Maen nhw wedi, sicr. Wyth, maen nhw'n gweithio'n galed. Mae'n slic iawn mas mae heddi achos y glaw, ond mae'r trad mewn yn gadarn. A dych chi'n coesau nhw'n symud efo'i gilydd, maen nhw'n... Oh, gwych, boys! Neithon nhw'n ein hwnna'n gymharol rwydd hefyd. Wedi ennill yr un cynta, yn gymharol rwydd yn diwedd. Do, nôl â nhw. Be fydd yn cael ei weid fyna nawr wrth i ni weld nhw'n ymgasglu â gilydd a bil yr hyfforddwr? Dyn nhw'n canmol nhw, yr un peth eto fwy'n ythebyg. Ond hanner y gwaith sydd wedi cael ei wneud mor bellach, mae hanner y gystadleuaeth ar ôl, mae'r un end yna ar ôl. A os fydden nhw yn colli'r end yma, bydd yna bwl arach. Mae rhaid nhw cadw eu egni nhw, cadw'r ffitrwydd yn barod rhag ofon. Siwt fydd y corff yn teimlo ar y pwynt yma? Achos bydd y merched yma wedi bod yn tynnu Rhaff sawl gwaith yn ystod yr awr, awr a hanner ddiwethaf yma. Bydd'r breichiau a'r dwylo'n llosgi o gafael yr Rhaff na gymaint. Bydd y coesau'n crynu mwy na thebyg. Bydd yr egni a chi'n gwisgo'r crysau trwchus yna, ond mae'n berwedig mewn ythebyg. Wrth i ni glywed y sŵn yn cynnyddu unwaith eto yma ymhlith y cefnogwyr a'r dorf sydd yn gwylio. Miloedd o bobl yma. O, yn sicr. Mae'r dorf yna... Dyma'r lle gorau i dynnu Rhaff yw ar dimercher y sioe. Mae pawb yn gweini. Mae'r torf a'r cefnogaeth yn anghygoel yma. Wyt ti wedi bod yma yn tynnu Rhaff yn y cilch yma? Ydw, ffodus. Wyt ti'n ymwybodol o'r sŵn? Wyt ti'n gweld bod gwynebau cyfarwydd? Wyt ti'n nabod ffrindiau neu wyt ti jyst yn y zôn ar y pwynt? Ie, chi yn y zôn, chi'n cloi yma, so mae yna awyrgylch anghygoel yma. A mae fe'n special iawn. Dyma ni nawr te, maen nhw'n mynd am yr eildro yn rownd derfynol tynnu'r gelyn yn nosbarth y merched. Hermon yn y pink. Bil fyna'n gweiddi ar y ddim. Mae'r llygar i gyd ar y dyfarnwyr nawr, pawb yn edrych arno fe. Tre Castell yn y gwyrdd. Pwy sy'n ni gael y dropion? Hermon a Ffei eto. A mae Tre Castell y dylan nhw'n dda. Tîm ifanc iawn. O! A'n cono off. Yn rwydd ag un ôl. Mae'r wyth yn gweithio fel tîm yn galed iawn. A Hermon sy'n edrych fwy at y bygol o fynd â hi. A Tre Castell yn rhoi popeth mewn i hyn, mae'r y teg yn nhw. Mae nhw'n slipo'r anffodus, mae'r llawn mor slip, a mae Hermon wedi wneud i, byddwn ni'n gweud, odyn, mae nhw wedi wneud i. Gormod o bwyr gan y tîm o Sir Benfro. A drychwch na ni nhw, mae nhw wrth i bod fion. Odyn, llawn eddiannol, teimlo'r golau'r byd, byddwn ni'n meddwl. Wel, arbennig iawn, llong farchiadau mawr i ni nhw. Wedi ennill cystadleuaeth Tynnu'r Rhaff i'r merched yn sioe 2017. A mi fi na ddathlu heno. Fi yn siŵr. Cawn hyd i annol. A Bill fyna yn joio mas draw gyda'r tîm. Gwych iawn. Llongorchiadau a Ffion, diolch i ti ac i ni'n edrych mlaen nawr at ffeinal. Rownd derfynol y dynion. Diolch.